a mae gyleini yn llywachu yn y tywyllwch, ac nid yw tywyllwch wedi ei drechu ef, geiriau o St Iwan. Wrth I mi ysgrifennu, mae'n ansicr y fyddwn ni'n byw o dan gyfyngiadau llymach yn y doleg hwn er mwyn helpu I gyfyngu ar ymlediad Covid, am ddiffyn gallu gwasanaeth iechyd I ymdopi a sicrhau lles a'i staff. E gweitha ffaith bydd hyn yn galed a gyrfa busnesau, a phobl oedd wedi bod yn disgwyl am nadolig tebychach i'r aferol. Mae'n bwysig ein bod ni I gyd yn derbyn ein cyfrifoldeb I lleihau twyf serth yn y bobl sy'n cael ein heintio gan Covid yn fyddai'n golygu ffath effaith ar y unigolion dan sylw a gwasanaeth iechyd a'r cymdeithas ehangach. Ar y degau fel hyn, rydyn ni'n cael ei hatgoffa unwaith eto nad yw newydd dar o llywenydd mawr yn deillio o ffordd byddwn ni'n dallu'r nadolig. Na chwaith, gyda phwy fyddwn ni'n gwneud hynny. Yn hytrach, mae'n deillio'r o hyn rydyn ni'n ai ddallu. Rydyn ni'n dallu bod y fendigaid forwyn fair yr oedd wedi ymateb yn carnhaol i'r angel, wedi esgor a fab o enw Iesu sy'n gollygu gwaredwr, canodd angylion, daeth bugail, dygan fi dyn doeth a mae enni yn symudiad y planedau a'r ser a dod ag anregion iddo. Llewychodd y goleini, ond nid stori tylwth teg yw hon. Anfonodd Herod I filwyr a lloffridio'r holl fellgyn y Mellehem oedd yn ddwy flwydd oedd neu a hynny am ei fod eisiau bod yn sicr y byddai'n cael gwared ar y bachgen roedd y dwythion wedi dweud amdano a anwyd a fod I brenin. Canfod Iosef rhybydd ac felliaeth y mair a babi i'r aifft. Y mae gollaini yn llywerchu yn y tywyllwch ac, fel y bydd heddiw, mae'n tywyllwch yn greulon o reol. Nid stori tylwth teg ac addewid Duw, y mae gollaini yn llywerchu yn y tywyllwch ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Iesu yw gollaini'r byd. Bu yntau fyw cariad Duw a'i cyhwyddi. Galwodd bobl ato ac mae'n ein galw ni I fyw a cyhwyddi cariad Duw. Bu farw a choddodd dragefn I wneud hynny'n posibl. Gellu cyffesu ein rhan ni yn newyllwch a bydd a derbyn meddaiant. Pa mor dywyll bynnag mae'r byd yn ymddangos wnaeth pa mor dywyll yn ymddengus ein bywydau ni. Ni fydd Iesu goleini'r byd byth yn methu nac yn pylu. Fel mae'r testament newydd yn ei ddweud, mae hyn yn gofyn yn ddyfl barhad, ond ddyfl barhad gyda gobaith. Rydyn ni'n gobeithio am fod yn eglwys yn cyhoeddi fod yn Iesu rydyn ni'n dallu ei enedigaeth adeg yn nadolig yn mynd I ddod dragefn mewn gogoniant I chwalu pob tywyllwch, drwb, tristwch a phwyn. Wrth I ni fyw ein bywydau o ddydd I ddydd mewn gobaith, rydyn ni'n cael ein galw I troi ein hwynebau at olaini ein harglwydd, fel planhigyn sy'n tyfu tuag at y hael, ac I fod yn llestri ar gyfer ei gariad yn fan lle rydyn ni nawr, a hynny fan canhwyllau bychain. Wrth i'r hael fachlyd a pywyrdd y hugain rhagfyr dechrau, gadewch I ni ble bynnag rydyn ni ar beth bynnag rydyn ni'n wneud drwy ein calonau at Iesu goleini'r byd ac ochwyddi mewn ysbryd o fuddugoliaeth dawel ar mae'r goleini yn llywechu yn y tywyllwch ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef a bod yn ddigon dewr I gerdded ble bynnag mae goleini Iesu yn ein tywys. Beth bynnag yw aeth amgylchiad i'r nadolig hwn, byddedd ydi oleini Iesu ysgafnhau a'ch colonnau a'ch meddyliau a'ch arwain ar y llwybr, e mwyn I chi adnabod a'i heddwch a'i gysur a byddedd bendith Duw y tad a'r mab a'r ysbryd glân gyda chi I gyd yn nadolig hwd a bob amser. Amen.